Tere õhtust! Keele TV uudised täna 20. veebruaril. Stuudios on Laura ja Sandra. Itaalias juhtus lumeõnnetus. Suur torm Euroopas segab igapäevast elu. Türgi on arreteerinud tulistaja. Nüüd aga kõigest lähemalt. Itaalias jäi hotell lume alla. Hotell asub mägedes. Lumi tuli mäest alla hotelli peale. Hotellis oli kliente ja külalisi, kes ei pääsenud lume alt välja. Päästjad on teinud tööd kogu päeva ja otsinud inimesi lume alt. Õnnetus juhtus Kesk-Itaalias, kus on viimasel ajal palju maavärinaid. Selles kohas on sadanud väga palju lund. Kesk-Euroopas oli eelmisel reedel suur torm. Tuul oli väga tugev. Torm on seganud liiklust paljudes maades. Autoteid pandi kinni ja rongiliiklus on seisma jäänud Saksamaal, Prantsusmaal ja Belgias. Frankfurdi lennujaamas lükati tormi pärast edasi üle 100 lennu. Frankfurt on Saksamaa kõige suurem lennujaam. Torm segas paljudele kodude igapäevast elu. Nii Saksamaal kui ka Prantsusmaal on paljud kodud jäänud ilma elektrita. Inglismaa rannikul evakueeriti inimesi kodudest, sellepärast, et merevesi tõusis väga kõrgele tasemele. Türgi teatas, et on kinni võtnud Istanbuli ööklubi tulistaja. Tulistaja arreteeriti eile hilja õhtul Istanbulis. Mees on Usbek. Rünnak Istanbuli ööklubis oli uue aasta öösel. Tulistaja tappis 39 inimest. Nii palju välismaalt, nüüd aga Eestist. Uus velotrenažöör Haapsalu Viigi koolis. Eesti president Kersti Kaljulaid uisutas Viljandis 20 kilomeetrit. Haapsalu Viigi kool sai velotrenažööri ja pakub nõnda spordirõõmu ka liikumispuudega lastele. Eriti suur kasu on treeningmasinast talvel, kui jõues on ratastooliga liikumine lume ja jää tõttu keeruline. Velotrenažöör töötab elektriga ja trenažööri kasutavad umbes 20 last, kellel on probleeme liikumisega. Eesti president Kersti Kaljulaid on hea tervisesportlane. Talle meeldivad erinevad spordialad. Oma Viljandi visiidi ajal läks ta õhtul Viljandi järvele uisutama ja distantsiks tuli 20 kilomeetrit. Eesti saab uhke olla, et meil on sportlik president. Ja nüüd ilmast. Homme paistab kohati päike. Lääne-Eestis ja saartel on pilvine. Tuul muutub nõrgemaks. Ida-Eestis võib tulla ka vihma. Ilm Eestis läheb soojemaks. Õhus on tunda kevadet. Homme hommikul on sooja 4–7 kraadi. Päeval ootame temperatuuri +5–+8 kraadi. Tänaseks kõik. Soovime teile ilusat õhtut ja kohtume Keele TV uudistega 2 nädala pärast. Ja nagu ikka, neljapäeva õhtul kell 8. Täname vaatamast!